Ali radhiyallahu tahu bahwa orang tua itu adalah orang yang soleh. Selanjutnya Ali segera masuk masjid dan menjumpai Rasulullah dalam keadaan khusyuk. Beliau memanjatkan rukuknya hingga 2 kali lipat hingga Ali tetap menyusul untuk sholat berjamaah adalah engkau belum pernah melakukan rukuk seperti ini. Lalu Rasulullah menjawab, ketika aku rukuk dan membaca doa, setelah itu aku tidak mengangkat kepalaku. Tiba-tiba malaikat Jibril menahanku. Kemudian malaikat Jibril datang dan berkata, wahai Muhammad, sesungguhnya Ali berjalan cepat-cepat untuk berjamaah di masjid bersamamu. Tetapi di tengah-tengah perjalanan, Ali berjumpa dengan laki-laki Nasrani yang sudah tua. Ini bagong iki yo. Bagong seneng iki. Bagong iku. Iki lho. Ndi iki yo? Gong. Bagong. Nah. Iki lho utun iki. Aja abang tok. Masih ngene iki diputung. Heran viralno. Suara ke mau. Jarno mak ora mulai. Mbak. Iki lho, mesti nyiprati wong ae. Aye. Iki lho gandengan, Pak. Aye. Iki jodoh. Ini warna ungu. Ngambek. Ye. Bagong gareng. Wong li wedok jeluk bagong 14-an. Limbuk bener iku. Ini kerjaan Ambil, aduh. Di kapasan. Dong. Mosok bagong iki duduk cak iki lho bagong. Ya, Mas. duduk sikile ngene bagong iki. Iki lho, Mak. Mbak bagong ndi sih, Mbak? Dikandani iki kok Mati. Mbak, iki lho. Ya, bagong. Man dilono nek kawate anyar ngene iki bagong. Iki. Coba Mbak cak ngomong, Mbak. Ngomong dhewe. Dong. Bakso beranak lho, 20.000. Orang iki lho maksud anaknya akeh.